بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله تفعين لنصم لجو خده مجمنون على នៅយើងមូហាម៉ាត់នៅសាសឡាមដែលលោកបានបញ្ជាក់ជុំវិញបញ្ហានៃការលក់ដូរនៅក្នុងសាសនាអ៊ីស្លាមដែលយើងឃើញថាពេលបច្ចុប្បន្ននេះពលរដ្ឋឥស្លាមរបស់យើងច្រើនគាត់ខ្លាយទៅជាអ្នកដែលលក់ដូរទោះបីតិចក្តីច្រើនក្តីឬក៏ចំនួនតូចធំអីគឺយើងឃើញថាការចូលទីផ្សាររបស់អ្នកឥស្លាមរបស់យើងគឺច្រើនហើយបើយើងនិយាយអំពីចំនួនជួញដូរនេះ វិជាប្រការហាឡលដែលអ៊ីស្លាមបានអនុញ្ញាតឲ្យយើងរកស៊ីក៏ប៉ុន្តែក៏ត្រូវមានលក្ខខណ្ឌមួយចំនួនដើម្បីឲ្យការរកស៊ីរបស់យើងនេះវាតែបានចំណូលមកនោះគឺវាស្របច្បាប់ល្អត្រឹមត្រូវហាឡលអញ្ចឹងណាចា៎អញ្ចឹងមានហាឌីសជាច្រើននៅនប៊ីយើងបានរំលឹកប្រាប់ដែលសុំលើកយកហាឌីសមួយចំនួននៅក្នុងនោះហាឌីសដែលនាំមកដោយនុម៉ានអ៊ីប៊ុនអ៊ុបៃស៊ីររ៉ាឌីយ៉ាឡោះអាន រ៉ាឌីយ៉ាឡោះអាន់ហ៊ូម៉ាកាលាជានុម៉ានអ៊ីប៊ុនអ៊ុបៃស៊ីររ៉ាឌីយ៉ាឡោះអាន់ហ៊ូម៉ាគាត់បាននិយាយថាសមីអ៊ទូររ៉ាស៊ូលុល្លោះសល្លល្លោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំយ៉ាកូលវ៉អះវ៉ានុអ៊ម៉ានប៊ីអ៊ីស្បៃអៃហ៊ីអ៊ីឡាអ៊ូស៊ុនៃអញ្ចឹងនុម៉ានគាត់ថាគាត់បានឮរ៉ាស៊ូលុល្លោះសល្លល្លោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំបានមានប្រសាសន៍ថាហើយពេលហ្នឹងនុម៉ានគាត់
tiếng ôn tôi xin đào tiết chiếc bậc quạt như thà bật bàn lứa nè lứa nên tiết chiếc bậc quạt thà Rasulullah Sallam lúc mà mình rasa thà innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma mutashabihatun miền này thà chỉ cả bật nà robot halal cứ trong ban mình chạy nhảy chút hai rộng bác na haram và trọng bán bệnh chạy nhạc bác. Hai chân lọc rộng viên rộng bác hà lân rộng bác hà rám vì mình rộng cao mùi chùm nuôn, được rộng bác mùi chùm nuôn với mùi ta xa bì hợt. Mùi ta xa bì hợt nó mình ấy tha dương xâm rạp dương đại đại mình trao nè phát tăng mà cục rõ nè dương chân lòng dương mình ai vì đầm lại thật ta ni hà lân được hà rám bên đâu bà lạc đá lên được lạc. Chẳng hạn nè, bà nè xua tha ไว้ ដែល នប៊ី បាន បញ្ជាក់ ថា បុរស កណាល ដែល មាន របស់ មុតាសាប បិហត ឡើយ នេះ គឺ មិន មែន មាន ន័យ ថា វា អកម្មាំង រហូត ដល់ គ្មាន អ្នក វៃយាន អ្នក ពន្យល់ ប្រាប់ ឬ អត់ ទេ អ៊ុលាម៉ា ជា អ្នក ដែល ពន្យល់ ប្រាប់ របស់ សុបហត នេះ ថា តើ វា ហាឡាល ឬ វា ហារ៉ាម ហើយ យើង គប់ បី ធ្វើ យ៉ាង ដូច នេះ នប៊ី បាន បន្ត ថា ឡា យាអាឡាមុហុន កាស៊ីរុម មីនាន នាស ហើយ មនុស្ស ភាគ ច្រើន គឺ មិន បាន ស្គាល់ មិន បាន ដឹង មិន បាន ស្វែង យល់ ទេ អា រឿង របស់ មុតាសាប បិហត នេះ فَمَنِ اتَّقَ الشُّبَهَاتِ اسْتَبْرَأَ لِدِينِهِ وَعِرْضِهِ الوقت من طوال تابع قلنا هاي ده قد خلاج قد برون بجات جمبوه ركا شبهات ني نه ركا ده عد شبه سمراب جيون ده مơ من خير ني نه كو مơ بقول نه قد خلاج بقا نه قد جيه مو نبي تا بقول نه قد بان جمريه سمعات دون بقوات سمراب ساسنا بقوات هنين قد تجو بقوات nên thì bản thân thì bậc cao super hạt nam muối là dùng ở trong chúng ta dùng vào lê cho mong không phát phôi bia anh nâng cứ chỉ nhận đấy đã xa bán được đồng lấy để sát na được bọc luôn nên là cần thì chúa cứ miệt này hơi bị ở khó này và man và có alpha super hạt thì và có alpha haron hơi lúc ban mình to thà đòi lấy quân là hơi để quạt bẹ con từ nâng bậc cao super hạt đi cứ quạt bẹ con từ bậc cao haram hơi ແລະປະການສຸພະພັດນີ້ຄືເວປັກປອດຈານປະຊັ້ນຈະເຈືອມັນມັນຊ្បាស់ໄດ້ເນາະນະບີບານປຽບທຽບຖ້າກໍຣອຍຄືປຽບມັນໂດຍຈະແນ່ໃດກຸງວຽນປົເປກຸງວຽນສັດຍາຣາຮາວລະໄຫມາແຕ່ກໍກົມປົງແຕ່ຄວຽນປົເປສັດຂອງພວກນີ້ປົເປໃດຈຽມໃດຫຼືກໍອັນຕາໃດແນ່ໃດກຸງວຽນນີ້ກໍກຸງວຽນສັດຂອງພວກນີ້ໃນຈຸມໄວ້ຕໍາບົນໃນຫາມພັດໃດ តំបន់ដែលមានមច្ឆាអាចដាក់របងព័ទ្ធជុំវិញហើយហើយគាត់ទៅបែរទៅជាយកសัตว์របស់គាត់ទៅគង្វាលជុំវិញហ្នឹងកលឹងកលឹងបែរហ្នឹងយូសិកាអៃយារតាអាហ្វីហី
hỏi cả na cả vô sát bọc quạt tổ si chấm nay si máu sẽ chung với nhà là bọn cả lại này cái ham quạt nữa à quay đại kia bà rong bọc quạt cái nô về sát về lột chôi đồ cả lại này cái ham quạt nữa cứ quạt chụp ảnh hài chẳng biết cứ chi cà phê thiệt bọn là ví ông ví ảnh hài rứa super hot mình chẳng ai cả na à giờ à sầm đây hàng lứa thằng bờ sân chỉ dưỡng bao bông và cao super nữa anh đang lo bọn tại bờ sân thì mình bao bông tới tàu cả lăng chỉ đứng với ai lẽ cho được nóng luôn mà mình tỏ thà ala và in này li kul li malik malikin hay mà ai chưa cáp bớt na roll đại mà ăn nè krup krong là miên ông nai lăng mà ăn đấy cứ tai tai miên rồi bong cà phê bọc kì krum một tuần là dương mình ai chôn tới sài bàn thì nhé ala và in này hi mallahi mahari muha bật prakat na krum đại hà ra krum đại nó là chỉ mà chắc đã rồi bong cà phê đi mình ai pa pol đi គឺប្រការហារ៉ាមដែលអល់ឡោះបានកំណត់ហ្នឹងឯងខ្ញុំមានន័យថាព្រំដែនហាឡាល់អល់ឡោះបានចាក់ប្រាប់នប៊ីបានចាក់ប្រាប់តែអាប្រការហារ៉ាមអាហ្នឹងឯងជារបងការពារដែលអល់ឡោះថាកុំឲ្យទៅបៀតបៀនប្រការហ្នឹងឯងឥឡូវវ៉ាអ៊ីនណាហ្វីលជាសាទីមូដរ៉ាហ៍នប៊ីបានបន្តនឹងប្រសាសន៍របស់លោកថាជាការពិតណាស់នៅក្នុងខ្លួនរបស់មនុស្សម្នាក់ម្នាក់នេះវាមានឈាមម្ដុំណាឈាមម្ដុំ វិញ្ញាណឲ្យបដិញរបស់មនុស្សទាំងអស់នឹងវាល្អហើយវ៉ៃដាហ្វាសាដាតហ្វាសាដាលជាសាឌូគុលុឲ្យប្រសិនបើអាឈាមម្ដុំនេះវាអាក្រក់គឺវានាំឲ្យបដិញរបស់មនុស្សទាំងអស់នឹងអាក្រក់ហើយឥឡូវវ៉ាហ៊ីយ៉ាល់កលនោះគឺចិត្តរបស់មនុស្សនេះឯងទេចឹងហេតុនេះមានបញ្ជាក់នៅក្នុងគីតាបូខារីគីតាមូស្លីមនៅក្នុងប្រសាសន៍របស់នប៊ីយើងមូហាម៉ាត់សាឡាមនេះគឺបានរំលឹកនៅច្រើនចំណុចតែអ្នកខ្លាច mà rắm cứ trời tại dục trên đại chúng quốc là thế này. Phần mềm tại Olam có lực nóng chúng quốc để dựa vì ca lụa đô. Còn đi về phép con tặng ạ. Về phép con tặng ạ thầm đồng. Của ca lụa đô, ca chui cái này cứ về tranh vì hà lăn, về chôn hà răng. Tranh vì hà răng mà chôn hà lăn. Chẳng thưa giờ mấy cái đó, ai tại lẹ khăn để thả lụa đô nữa. Sở đọc tập ta vào vây để chúng ta bàn cầm nọt bốc. À nâng dành tranh phân vào ca hà răng này. Tại vào vây để dân sang sái, à nâng là ca super hợt. Bảo lên về chào cho. Không bạc bọn, à nâng là ôm con này. ព្រោះបើសិនជាយើងប៉ះពាល់ប្រការសុភហតតែយើងមិនច្បាស់វានាំឲ្យកើតឡើងនៅប្រការហារ៉ាមសម្រាប់ខ្លួនយើងចឹងការណាការលក់ដូរមួយដែលរបស់ដែលថាចំណូលដែលបានពីការលក់ដូរឲ្យហារ៉ាមចំណូលនោះក៏ហារ៉ាមដែរមិនខុសគ្នាទេណាអញ្ចឹងមានន័យថាការចំណេញដែលល្អដែលស្របច្បាប់ពីការជួញដូរដែលហាឡាលនេះគឺការចំណេញណាពីរបស់លក់ដូរដែលហាឡាលស្របច្បាប់ ប៉ុន្តែបើសិនជាយើងថារូបភាពដែលបានលុយមកដែរយើងថាចំណេញណាស់ប៉ុន្តែពីបរិហារអាចចំណេញនឹងគឺមិនមែនហៅថាចំណេញសតប្រាប់ទេចឹងកន្លែងនេះដែលនប៊ីបានបញ្ជាក់នេះគឺវាគ្របដណ្ដប់ទៅគ្រប់ចំណុចទាំងអស់ដែលមនុស្សគឺកំពះពាល់ប្រការហារ៉ាមឯងគេនិយាយឃើញជាក់ស្ដែងថាចំណុចចុងក្រោយដែលនប៊ីបានបញ្ជាក់ប្រាប់នេះគឺមានសារៈសំខាន់ណាស់ជុំវិញបញ្ហាចិត្តរបស់មនុស្សនេះគឺបានទាមទារឲ្យយើងសម្អាតចិត្តរបស់យើងជាប
chân anh nha anh đi chơi hà nội cho cái nhé để mình nói chặt đi và ta bật sân thì dương chất bao nhiêu small sò chất bao nhiêu pro co pro cap pro tiệm bát ta mà vậy đó là cho mình cha ban mà có phá nhưng mà sai là bao chân anh nha hà nội gọi sai đi ở cái thằng co nó cái lụa chân anh nha còn một cái lụa nó không ở đây đây làm có phá tụi bây giờ chân anh tích cái đó còn một cái gì stop nó rắm ở đây để dùng miền và sao chiên ca để dưỡng chân anh trơn còn một cái ba quan và cả hà nội anh nên cứ dưỡng chùm nô là dưỡng ban nó cứ là hà nội này là hồ đó là thế là ban một hai tha mà dương bị trôi là hà ram trôi được không luôn dưới những ngọc nét thằng phía nó mà phá có là y bệnh đặt bao nhiêu của dưới những trang là bọc xa trôi được không luôn là bao nhiêu ăn miên mê rộp ăn miên là bây tự hỏi chứ là bà ca hà ram nó chỉ mê rộp mũi hết nên nó mà dân từ sao xong đặt lại nhưng cái này đi cứ tìm tìm ở miền ca chùm rết xa mát hỏi bàn chất bao nhiêu chỉ bạch chăm chứ hai bàn thì Nabi Dương Muhammad Sallam robot bỏ lúc đó là chỉ mạch chắc bàn ao mà lại cạn bảo việc của bảo lộ phí đông này là mây vô à khiêm mặt đông nước dùng mà liêng ở xa đó là dương nếp miên là mà chúng ta sẽ bạn là và chứ việc bảo cọp nó lại lên nó có phải chạp ở nâng sẽ gọi chạp ở nâng tốc với nó mới mặt xa được thiết Islam chẳng phải dạy cái này đi tìm tiêu chúng ta sẽ bạn chất bảo dương đòi pro tiết bắt nở vây đó là một cọp ra à nâng ở rút kiếm này cả chúng ta sẽ bạn ai dương trọng hiến bó bằng nở vây đó là hàm khót bằng hàm khót à nâng rút kiếm này cả đấy chúng ta sẽ bạn ហើយសម្រាប់អាជីវកម្មនេះគឺលំបាកណាស់ណាកន្លែងនេះមិនមែនជារឿងមួយស្រួលទេ
rồi mà nuôi tu tư u từ họ là dừng khơi than nè luộc đồ mà lại kệ chân hơn kệ khâu từ hơi xua thầy dừng nâu mình lại ai dừng prom đi một con Islam tư từ nâu mình lại ai cái đó ai từ sớm công vô tam từ sân nặng là có thằng luộc đồ bà sân chỉ mình họ kệ khâu chân anh đi nếu cứ chia rụp tiệp tôn giáo về đồ từ chân Islam cái hả anh là thằng một nền chính bà sân chỉ mình si khâu thế mình chân anh đi vì mình ai chứ cái là dương con là vừa thôi cái mình tích đầu viên sở máy dưới này sở máy tổ bạc vào dương mày tổ bạc dương vì muốn trăng nữa cho hai đấy ban như con mình chăm con trao con bán con mình chăm bầm mắt tôi dễ bầm mắt để chín không mấy cái cả ruột bán mình chăm con trao cả ruột hay đòi dương sở máy đi ruột ban như con phong tùm nếp như con phong thế sở máy villa sọc máy cho con hai đấy ban gì gì thà về về toàn tại bảo kê ao kê kênh và quanh kê ban dương ruột bán vì mình ai chẳng cần lại đi dương kết hà là tuần gia đi tụi bay mình đâu tầng ó thôi khâu nâng ở lo chưa mà cha có lo nơi tại nạn toàn cam tại này mình ai do tê sẽ nạn phía cho ra thôi khâu hai tháng ở lo ăn được luôn ở tê tại lại tụi bay là sao mình nè cả đời ơi để quạt thôi từ từ tao quay lại xem quạt lại quạt quạt nơi để chụp tê tại này chẳng cần lại đi dương khi nào quay lại là vì làm cái làm khoản tiền đi cứ một con là ăn đi tầm bay ơi nè làm cơm cùng ru tới tài trong phải giác thì cũng phải nhận khoản đi mấy chi viên ca đại dương ruộng nơi tôn giáo này mai thì chỉ phê về lìa sản phẩm lõ nên mình thấy chỉ lõ chứ mai thì chỉ sang ở phố bạc cam thì sẽ đây cho anh cái riêng rồi ngay mình đi ha cô đối chung chứ ngày cao thì thương mại đọc luôn rồi.